Hello everyone, sob manu bhal ase hola? Aji ami khan evening walk ahi ase. Yate toh Korea te toh hoile everyday manu toh evening walk ahe. Etia it's already 7:30 hoise. Toh rati nohoa age te manu kina evening walk jai thake, etu khan sob dekhai dibo de. Three of us, the middle one is from Thailand. Aro other one is from Vietnam. Xin chào. So we will be showing you how people, manu kina evening walk ahe, etu sob dekhai dibo de rati te. Manu toh tai khan la health bishi take care kore kora de toh. Toh manu bishi dikhibo. Sundor ase na? Etia toh deri hobole ase toh. Rati hoise, etu pura thik pura dikhibo napare koile. Thik pura napare hoile bi. Morning time jaise koile Lotte Tower bi dikhibo pare yate. Eneka ase. Aro etu toh hoile flower na ki ase? Oh! Etu lai pata ase toh. Decoration nimite rakhi ase toh tai khan toh. Lai pata nohoi na kobi. Etu fry kurina khaile thik hobo toh, hoile tai khan etu nakhai wala toh. Acha. Aro yate toh park nishina. Ahi kena ni buhibo pare. Mota maiki khan sob buhi ase. Aro yate toh hoile rati te kitiaba manu ekta yate concert diye. Etu toh stage ase. Aro manu yate phale buhibo. Ena kurina sai thake. Cycling route ulai bishi sundor ase. Aro Korea te toh hoile, they have a very good facilities for the public as well. So you don't need to go to gym every time, but see, yate ena exercise khan bi sob kuribo paribo, alag alag. Ena toh sob jaga te ase. Rati hoise hoile bi yate bi exercise khan kuribo pare la bishi ase. Eneka ase toh. Oh, different different type. Etu khan toh sob free ase. Kun kun ahina cholabo paribo etu khan. Ase na? Eneka. Eneka ase. Etu la kina ase try kuribo. Etu la toh hoile yate uthibo. Yate uthi na ena kuribo lage toh. Wow. Dikhi ase na? So good. Oh. Hoile ekta hat toh dikha ase. Korea te toh hoile bishi expensive hoise. Etu pra manu toh shadi hoile bi bacha toh ekjon nohoile duijon he loi. Nohoile bi kunba toh gotai rakhi na bi manu bishi ase. Etu pra as we come out for a walk, we will see lots of people bacha nathaki na kuta loi na birai thaka bi bishi dikhibo. Eneka ase. Etu sob lai pata ase. Park nishina ase. 안녕하세요. And this, etu la rasta toh hoile mainly footpath ase, yate toh cycling khan ekun nahibo. Aro Christmas ase bhabi thakibo, hoile bi Christmas nohoi. Etu toh every night eneka ase de. Aro COVID la case toh hoile yate Korea as a whole, tai khan toh hoile South Korea as a whole, tai khan toh hoile yate 400 nishina ase de. Hoile bi tai khan toh bishi careful ase toh. Etu pra mask laga toh hoile ekta habit nishina hoi jaise toh. Etu pra case toh bishi komti ase hoile bi ami yate ekna aya toh more than a year now, hoile bi manu mask e bukhi thake aro social distancing khan pura rakhe, hand sanitizer khan bi bishi cholai aro manu public khan toh hoile government ki kobo etu e koi toh mane toh etu pra tai khan toh control kuribo pari ase. Hoile bi mask laga toh hoile habit nishina hoi jaise. Etu pra lipstick company toh hoile bishi loss kha ase ko. Kun bi nakina hoi jaise na. Thik ase. Aji toh enekai hobo, rati hoi ase, dikha bi nadikha hoise. Bye. Thank you.